أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فاهجر، ولا تمنن تستكثر، ولربك فاصبر. A sirenni. ولا تمنن تستكثر. أعد. ولا تمنن تستكثر. ولا تمنن، ولا تمنن. نعم. ولا تمنن تستكثر. هذا هو. Wala an na korosi quoi. Axa sura wari. Suratul Muddassir. O rono Suratul Muddassir ya di. Ke i na ti du fanandi yemme tiramun ŋa a sora. تحقيق حول أي من القرآن نزل أولا. Lenki ke sora ro raqe o hay masalan ŋa na foɲa laba hobe hologa yanqa Alqur'ani. Bawoni ke sora, sora hillandi ɲa hay. Tuwano ɲigono digamen di a ga yanqa Alqur'ani. I yigono digamen di ga tini sora hana ɲani a ga yanqa Alqur'ani di. Ken biren ŋa xaranŋa na an nan xawa na tu surtout o benu ga tini o wa Qur'ana digamu ɲillana katta Soninkan xannen ŋa. O nan xawa na sigi dingira tu Qur'ana hana be ga yanqa, ho be ga tokkini ken ŋa dagana a wuntananu. قال ابن كثير، الحافظ ابن كثير ti, ثبت في صحيح البخاري، a sabati Sahih al-Bukhari ndi, عن جابر، na masala ŋeŋutu Jabir bun Abdullahi, أنه، nanti Jabiri, كان يقول، Jabiri ke ɲa ko ŋo nanti, أول شيء نزل من القرآن يا أيها المدثر. Jabir bun Abdullahi faren sahaba dere, رضي الله عنه وعن الصحابة أجمعين. A ke ɲa ko ŋo nanti hi hana be ga yanqa Alqur'ani di, kinni يا أيها المدثر. O ti digame ke giriminna Sahih al-Bukhari. An ga tu lampuyen taxa yeren ŋa. Digame ke, hadise ke saxante ɲini. وخالفه الجمهور. Xa Jabiri dan ke daga kille tuwanon pankanda soxi ke di. Axa wo jumhurun tu. Tuwanon pankan ga na daga ro karabe, bucunnu ga daga ro karabe. Tuwanon pankanda soxi ke daga kille di. فذهبوا، tuwanon pankan daga إلى أن أول القرآن نزولا قوله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق. Tuwanon pankan ken daga ro hibey, nanti Qur'ani ho hana hana ha su ga yanqa Qur'ani di, kinni Iqra sora ke. An ga tu digamu ɲa fillo. كما سيأتي هنالك إن شاء الله. Ibn Kasiri ti ko i ga rini ken patampanci Alla ga na duŋe. Jabiri daga kille keni kanŋa, a ti روى البخاري. Imam al-Bukhari da hilla عن يحيى بن أبي كثير. Na wutu Yahya bun Abi Kathir, قال، a ti, Yahya bun Abi Kathir yan ti, سألت أبا سلمة بن عبد الرحمن، i da Aba Salamata bun Abdurrahman bun Awfi, faren sahaba ɲa ni ke. Aba Salama, i da tirindi, عن أول ما نزل من القرآن. Nanti Aba Salamata da ŋa mani holon ɲanka Qur'ana di faren kamma, sallallahu alayhi wa sallam. Misilime sun xawana ketu de. Deren be Alla ga da faren xeyi. katta ummatonu ŋa. Ke Qur'ani be go maxa yere a ga yanqa 20 do sino sikki noxondi. Ma sere ken cuna tu kan polona ɲanqa. Haranga ma aya lagaren tu yanqayen di xa hana ke ken tuwa. A ga ra i tuwana be ga maxa sahaba a da tirindi, walla tabi a da tirindi. Parce que a da Aba Salamata bun Abdurrahman ya tirindi. Faqala, Aba Salamata bun Abdurrahman da Yahya bun Abi Kathir jaabi a ti, ya ayyuhal muddathir. A ti ke sora holo be o ga kamma kundu. A ti ke sora holo a ɲanqa. Qultu, Yahya bun Abi Kathir ti i ke ti yaquluna, soronŋa konŋo, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. I ti ya danŋa ha, anke baxara ke ko de, a ga tuwano soro gabe ken tini ya de, iqra sora ke holo a ɲanqa de, anke xa haga da ke ya ko. Faqala Abu Salama, Abu Salama, a ta dangane, a gani Abu Salamata bun Abdurrahman, ken ti xarlemma ke dangani, sa'altu Jabir bun Abdullah, i ke da Jabir bun Abdullah tirindi, an zalika, bakkandan ke tirindinde. Wa qultu lahu misla ma qulta. Jabiri ga di jaabi nanti, ya ayyuhal muddassir, holo a ɲanqa, i ga ra ndan ke digame me ka dan. Mohammed, Mohammed, ijlis. I ga ra ndan ke digame me a ka dan nanti, a soronti iqra holo a ɲanqa de. Faqala Jabir, Jabiri ti dangani, la uhaddisuka illa ma haddathana bihi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. A ta ndi n tirindiya. N ta masalanŋundini ti hoho i ga nta ti faren ga da ke be kinda ga. Faren ga da kinda ŋa ni moxo be n xa da kanda ŋa ni kundo ɲa. Faren da mani ka danŋa. A ti qal, faren ti, jawartu bi Hira. A ti da taxallemmaxun dabari Hira a gidin kappe. Na Allan batte ɲano ŋa ni wuru dantanto, bita dantanto. Falamma qadaytu jiwari, biren be ga di taxe ke timmandi, habattu, i yanqa baka Hira. Bawni Alla fare sallallahu alayhi wa sallama, warna a hadisi timmante masala xarangani, a ɲi a lato baki gella annabi ɲimmaxu ŋa maray, gelli xifaraxu ŋa maray, a ga di soro ku bire moxon pa, i ga birene moxon be. A da tu nanti tonŋu tonŋu, tayi me fitira labante, nanti tonŋu tonŋu, Alla ma hadamaren muntagani waranŋe ɲendi kundu. Wuna ɲi to i me tanni, solle ɲa ga na linŋan ken danŋa, an na sigindi karayi, an na batu. Gide ɲa ga na linŋan ken danŋa, an na sigindi karayi, an na batu. Ji ɲa ga na linŋan ken danŋa, nan ɲa ga na linŋan danŋa ni, a su a birene kundunŋa. A ken da ken ŋari soro kudi na ɲi faran na xumaray, a da tu nanti bire moxo heti ke. Sasa, a wi sondo me ke, a wi haqile ke yalandini, i gan xawana hinu laba moxon be. Ken sababun danŋa ni a wa bakka Makka, a wa dagana gide be ga ni ga tini Hira a gide. I ta do Makka naxa milayni, milanu hilli. I na sasa i wa tina danŋa ni Jabal Nur. I wa gide ke xilli Jabal Nur. A wa dagana yirenŋa, waxatini gono an da i dagana, a na i ji i silahanda, a na ke ɲa wutu, a na daga no ŋa ni, a na bita dam tanto ɲa no ŋa ni. An ga ba ɲaana sunxason xa di xamen. A ɲi jiwara ke ɲaana, an ga ba ɲaana sunxaso ɲa da, an da daga no ŋa, a na xidi no ŋa ni, a yi me baane ke ta, a wa simmene, a wa kiyen payini, a wa sollun payini, a wa yittun payini, a yi me haqile ke, a ga kawana Alla tagande ke, a na ɲi fara na xumara, a ɲi ke ɲa dabari. A ti ga da ken taxe timmandi tayi goyi, i yanqa. I yanqa baka Hira. Kusay, annabi ɲi golle xote ŋa nan cege nan daga no ŋa ni a gille ɲen de. A gille ɲen. A ti yanqa, i ga yanqa, i ga terene katta Makka yi, fanuditu. Gangunda na i go kusanta di gangu. Nanti Muhammadu wo. Fanazartu an yamini falam ara shay'an. I di teyen payi ma hoho ŋari. Wa nazartu an shimali, i di nogen payi falam ara shay'an, i ma hoho ŋari. Wa nazartu amami, i di kane hayi, falam ara shay'an, i ma ho ŋari. Wa nazartu khalfi, i di halle hayi, falam ara shay'an, i ma hoho ŋari. An ga ti ke di ke ta. A ga na ɲi an killun ta honte ɲa ga hengira simma, an fayirnanta ɲa wutay de. An da kani, sere ɲa n da n gangu Muhammadu, an da mugan toxo. An da n kani hay, surtout xa maxa daga nanti xo diga xani de. Hella ɲani. An nan xawa na gangunda na ke ŋariya. An da n kani, an da n palle hay, a ti an da n nogen pay, an da n teyen pay, an ma sere ŋari. A ti mani, farafa'tu ra'si. I ga ma hoho ŋari ŋiɲanbera ke di, i di me ŋutu kammun ŋa. Fara'aytu shay'an, i da ho ŋari. Fa ataytu Khadija, i ri Khadija, a da hadise ke, a da lampundi, a da kutu yere. A da ho kutu yere. A ti ga di me ŋutu kammun ŋa, a ma ti da ho ŋari ba. A da mani ŋari. A ti da malika ne ke be ga ri sagata Hira, a xa maxa mungu ke digame be pa ko ŋori. Malika ne ke be ga ri sagata Hira a nan xaso. I da ŋari jalisan ala kursi. A wa taxunu, taxu hon kamma yatala'la. A ga ɲelun ke, ɲelun kene. A hiti ti nan ta a da ŋari xo moxo ke kundu de. An da wari. A da noro, a da, an ga Jibril noro ɲi. Bo sasa hay du koyini annabi a noro ma ɲa. Xa annabi yaxen taxa yi, a yaxen ŋa hoyi, taxunu kammundi, kammundo ŋiɲen naxa ga taxunu taxu hon kamma. A da laba nan ti yugo ke be ga ri keniya, Hira a de, ke ɲa hay keni ke kundu. A da ŋari ke moxo. A ga ti farafa'tu ra'si fara'aytu shay'a, a da ke alhala ŋari. A ga da alhala ke ŋa, a ga da ke ŋari ke moxo di tanni, kanuye maxa tanni, a xenuwa. A xenuwa ma ga xetini. A ga sede duyi, a ti, fa ataytu Khadija. I ri Khadija. Fa qultu, i ti, tassiruni wa sabbu alayya ma'an barida. O ga Suratul Mujammil, o ma ke ka xaraŋani. A ga ri kata Khadija ta a kanunte, a ti xara i ra me linŋa. Xara i ra me linŋa, xara ji njoxinŋa. Parce que a kanunte ɲeni ma mulle nan xosati. Fa dassaruhu wa sabbu alayya ma'an barida. A ti fa dassaruni, da xuhan xuhinŋa, i da ji mullen joxin kamma. Fa nazalat, i ga ken cakke di i ra me ke wure. Fa nazalat. Ayen xusanta yanqa Jibrilu yillerini katay. A ti, ya ayyuhal muddassiru, qum fa anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir. هكذا ساقه من هذا الوجه. Ibn Kasiri ti, Bukhari da hadise ke ri ti ke masala moxo be n ga da ka ga danŋa ni. وقد رواه مسلم. A ti Muslimi xa da ri ti ke moxo a ti. عن أبي سلمة, baka Abi Salamata. Sasa won cige ra xa da mani hamu, mani holo ɲanka ke digame di, ke siya xa di. A ga da ke ya fahamu, o ran ke masala ŋe di, xa su da fahamu nanti Suratul Muddassir holo a ɲanka. عن أبي سلمة, Muslimi xa da bagandi ke moxo di, baka Abi Salamata bun Abdurrahman ke be o ga siha kamma. Xa da Muslimi riwayan xa tirinka, Bukhari riwaya ɲa hayo ga da masala kundu. Muslimi ti, أخبرني جابر بن عبد الله أنه سمع رسول الله يحدث. I da faren mugu a ga masala ŋa, عن فترة الوحي. Baka wahayun kutiyem. Hari xarle ma an ga na ɲa an ga digamen fahamunu. An ga fahamunu, an ke ɲimme a labana ho be holo ga yanqa. Parce que Jabir ibn Abdullahi ha ga da bangandi Muslimi riwayan di, nanti da faren mugu a ga soron masala ŋondini, wahayun ga kuti bakiya alhala be di. Ma ken be. Wahayun ga kuti. A wure ni maniya? A da ɲi horiya. A da ɲi wahayu liya ken kane, a ga ri nan kuti. Jago da fahamu Jabiri me masala ŋundi. Nanti a ken ga ti hana be yanqa, a do hana be ga yanqa Alqur'ana di i heti bane. A ti faren di masala ŋundi wahayu ga kuti, فقال في حديثه, a da koy masala ŋe ke di, فبينما أنا أمشي, i ga terene, إذ سمعت صوتا, i da xanne mugu, من السماء, kammundi, فرفعت بصري قبل السماء, i di yaxo ŋutu daga na kammundi. Hadisin xaraŋen xote ni ha? Parce que hadisin xa xaraŋe, daga moxo ɲaana a do Qur'ana xaraŋe ŋa nta ba. Amma ŋari ke riwaya di, a haga da ko nanti da xanne mugu, i di n kollanti ŋa da kammu. Mi Bukhari riwaya ke di, xanne ke da ganguwa. Mama ganguwa. Sara gi me ŋuta da maniya. Hadisu na me timmandini, na me hacari, a ko Qur'ana digamun xa ga me hacarini moxo be. Kira simba lenki hadi xaranŋen pa ɲaana hadisi xaranŋen. I di me ŋutu kammun ŋa, fa izal malaku. I daga malika ne ɲi allazi ja'ani bi Hira. Malika ne ke be ga ri sagata Hira. Qa'ida, a ga taxunu ala kursi. Taxu fon kamma, bayna sama'i wal ardi, kammun do ŋiɲen. Parce que ke kanunte ɲa ni de. Malika ne ke be ga ri ya Hira. Jago da tu ke me ŋalle kane. A da ɲa ro malika ne ke da me ŋa ni. Malika ne ke ga ri katta i no ŋa ni, a do xibare ya li katta i no ŋa ni. Mi xa mani kaba konten ni, a ti malika ne ke wa taxunu taxu hon kamma. A taxunu a kamma ka ɲaŋali hala di. Nda ka ga da taxana ke, nta taxuna kamma ni a ɲa xo noro ɲa. Maxa hamu nan ta ga, a ga da malika ne ke ŋa ra taxuna kamma, xo n ke taxun taxo ke kamma moxo ke be de. La, malika ne ke dinka ɲene, annabi ya xenna malika ne ke tagayen cuwayi. Ha? Xa a noro ma ɲaana, a ga ɲalun xena ya ke kane, a ga taxunu, taxu hon kamma, ken taxu xa heti ke sezi ya mexen, sezi heti. Noron sezi ɲa. Musa an ga na ke ŋara, an kanna. A ti, fajasitu. An ga na ŋari hadise ke di, fajasitu, bi ma'ana fafaji'tu. I kanu, minhu. Ay, hatta hawaytu ila al-ardi, mi ga xenne ŋiɲa. I ga kanu buru. Faji'tu ila ahli, i ri yaqen cagata, a ga ni Khadijatu bint Khuwaylid radiyallahu anha, fa qultu, i ti, zammiluni, zammiluni, fadassaruni. Fa anzala Allahu, ya ayyuhal muddassir, qum fa anzir, na lawara, ma ga tini, wa rujza fahjur. Qala Abu Salama, Abu Salamata bun Abdurrahman, a ti, wa rujza ke be go maxa Qur'ana di. A ken pay, ken pacar. A ti wa rujza ga ni ke be, al awzan, a ti wasanu nuɲe. Rujza ke be o ga arnayi. Abu Salamata bun Abdurrahman, a ken ken da yeren pacar nanti ken ni munano ɲa. Aywa. Summa hamiya al wahyu. Ken palle keta, dangiyen palle keta. A sora ke ga yanqa, wahawu nda raga nan tewo, wahawu ɲanqaye nda raga nan tewo, wa tataba'a. Sasa ke Jibrilu toxo yanqana keta. Jibrilu toxo yanqana. Naam. Hada lafz al-Bukhari. A ti, ke yani Bukhari digamen ŋa, wa hada siyaqu. A ti ke hadise be, ke laxamindi moxo kundu, huwa al-mahfuz, a ti ke yani mahfuzun ŋa. Al-mahfuz, mahfuzun ŋa ni ke be hadisi ngumu, comme mustalah li hadisin di. Ibn Kasir da ke ronda maxa i tafsir ke noxo, an ga na daga tafsir Ibn Kasir ke di, an bagara kutu a digamu ɲeti. Bon, an ga na al-mahfuzu ɲi no ŋa, Allah nta labana abada, mana ɲanna mustalah al hadisi ɲaxa. Mahfuzu ŋureni maniya, hadisi laxamindano. Iza khalafa siqa man huwa awsaqa minhu. Sere saxironten da ke ko. Xa sere saxironte tana ri na ho ko. An ke sere saxironte da seren, an digamen do seren digamen da me wali. Hibe gan saxirontaxunta ŋa tuwaxunti. Saxironte ɲaana ŋa de. Xa an ŋi riwaya ke haxa da ho be gan saxironta ŋa. An ŋi riwaya ke da ke ŋa de. Sasa hadisi ngumu ŋa tini an ga da ke be hadise ŋa li. I wa tini ke danŋa ni al-mahfuz. I wa tini an ken hadise ke danŋa ni as-saj. An da fam? Wa ke ken kayat. I na ti ken danŋa ni as-saj. Sere saxironte ŋa na sere soxi hadise ndi hibe gan saxirontaxuntayi. I na ti saxironte, ho saxironte, saxironte ke danŋa ni al-mahfuz. I na ti saxironte ke xallen danŋa ni as-saj. Ibn Kasir ti ke, ke yani sajjun, ke yani mahfuzun. Wa hada ay mi hay kitini keta. A ti ku masala ŋu benu ga ni ke kondo, yaqtadi. A wa koyini, annahu nanti fincane, qad nazala al-wahyu. A da ɲi wahawu ɲanqa qabla hada, ke kane, ma ken be. O ga da riwaya ke ri ti moxon be kundu. O su da fahamu nanti Jabiri dan ke masala ŋedi. A da ɲi Faren do malika nen da me ŋari ke ta kane. لقوله, bawna i me ti, فإذا الملك الذي جاءني بحراء. Parce que ay mera kenko. وهو جبريل. A ti ken ni Jibrilu ay. حين أتاه, biren be Jibrilu ga ri katay, بقوله اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. Jibril do ku holo ga ri katay. Ken palle yani a Jabiri masalanŋe ke tangari. ثم إنه, sage fincane, حصل بعد هذا فترة. Iqra yanqayen palle. Jibrilu yanqayen kuti. Ma ga ma fam. Ibn Kathiri me a kitini de. Iqra yanqayen palle. Ewa, wahawu yanqayen ŋa a kuti. ثم نزل الملك بعد هذا. Hiti halle, malika ne ke ri yanqa. A ga ra fam. Jaxo da famu, annabi ga ɲi daga na leke Hira a gidin kappen. Mata رضي الله عنه. A ti faren ŋa صلى الله عليه وسلم, Imam al-Bukhari da ke xa bagandi في بدء الوحي. A ti faren ɲi tiganden do kisiyen ga kamma, sado faran na xunga rinai, a hinun panan joppe, الرؤيا الصالحة. A ɲi kuyi sunu ɲa ŋalli, annabi a ma ɲi kuyi bure ŋalli. A ga fofo ŋalli, kuyi sire ɲa. Xa, a ga na kuyu ŋari, kuyu ke bangene a nan xura xo soguban xurayen ga bakka bitendi moxon be. A ga na kuyu ŋari tanni, kuyu kirni ke ŋali hala di a xo soguban xurayen moxo. A hiti halle a ti, ثم حبب إليه الخلاء. Ken palle i ri na xidiyen xanundi kati annabiya. A ga ɲi kun kuyi suru ŋalli, Usay ken kane a dagante, a dagana linte ke noxondi. A danginte yitte goyi. A na xusantara mugu yitte ke na, "Salamu alayka ya Muhammad." Kene fara na xu markata. A terente gide gona ti, "Salamu alayka ya Muhammad." A ga ke ŋali hala di, حبب إليه الخلاء, i ga da xidiye ke xanundi katay. A wa dagana sunxaso su. A wi sila handan ŋutu, a na daga Hira a gidin kappe kete. A na ɲaŋino ŋani wurun jatu, a yiganden da jinŋa ma xano ŋani a wa simmene a ga batiye be dabarini. A yiganden da jinŋa na ɲime, a na yanqana li Makka noxondi, kati kagume ŋa, an da wuce ɲa xada na yille sagene daga. Ma sati a ɲi ken ɲa ŋali halayi, حتى جاءه الحق. Ma tonŋu ga ri ni kata. Tonŋu liyen ni kata i kanŋa, maliki an ne kota i go a yanqante tanni, maliki an ne ke daga du présenter a kane. Maliki an ne ga daga du présenter a kane, a ti, "Ya Muhammad," a da kanko. A ti, "Iqra." Faren ga da hayi asara maha, malika ne ke da duɲa serenɲe yere. Ke do noron ma ken taba, a da duɲa serenɲe. لأن الملائكة, bawni malikiyanu, i wa du giyana, kinta du giyana giya bureti. I na du giyana giya sirenɲe. Jinnanu, i ga wa du giyana, i ra wa du giyana giya sirendi, ko i ra ga du giyana giya burendi. Farqu be ga i giyanu kunaxa. Maliki an ne ŋa na du illa hadamarenme ŋa. An ga na hadamarenme ke kari. Ha? Maliki an ne ken ta ka. Ma tu ma ga ra fam. Xa jinna ŋa na du illa hadamarenme ŋa, an ga na hadamarenme ke kari, maliki jinna ke kalla. Ke ya farqu ni sakilon na. Maliki an ne nta du illa na sakili bure xay. Ba ga ra du illa hadamarenme ŋa ga siga kane a ga ti xara. Faren piti xaraŋane. A ti, "ما أنا بقارئ." A ti, "Nke nta xaraŋe tu, nta arabin xaraŋe tu." Yigo keri kata, an ga tu, yigo xore ɲa ga na ŋa. Sere banga na ŋa ni ke mo, a ga na ti warini kata, an ti na na du defa. Ni xa maliki an ne ɲa na ga ra du ɲa hadamarenme ŋa, an ke semben ta da ŋa na laga sika kane. A ta da a di raga. فقتني حتى بلغ مني الجهد. Ni mondo, ni mondo ma a ga kiɲene mondo nden kempam. Mi ga degini quoi. فأرسلني, a di wara. فقال اقرأ. A ti n tannan xara. Faren ti ما أنا بقارئ. Uzay xara yere ha ɲaana man kanŋe ɲa de. Ke watina dangana dabaran ke lantay. A ta yilli rega na ta hillandi a di mondo. Mi ga degini. فأرسلني. A di wara. A ti n xara i ti ranta, a di raga ta sikkandi, a di mondo mi ga degini. A ga yilli walla ta sikkandi. A ti, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Aw karaki. Ma kefe. A ga di kara ŋa ni batte ti batte kamane ke di tonto a sondome. Batte ti batte kamane ke di tonto a sondome. Ke ɲa ŋen noxondi ya hay ke, faren ŋa nabi ɲimmaxun paxa ɲa ti ke. Bo ke ga ra kita sasa a kanun telli kandi xali. Bo nangiri ke ya do annabi ɲimme ke ga hate, malika ne ke ga hate me, malika ne ke maxa yille rini katta. هذا هو معنى ثم فتر الوحي. Ke iqra, a ga haqilen ta di, i go ke ga da hibe ko dangani salasatul usulin. A ti نبئ باقرأ وأرسل بالمدثر. O da ke xara salasatul usul ke. Ha? Nanti i da ɲa annabi ɲimmen ŋa. Annabi ɲimmaxun kine i ti ke iqra. Xa na lina xeynanta na farannaxun kiɲandi katta ummatono nda mancuyi, kelli ɲa ti Muddassir. Bo wawu ke ga kuti ke moxo di, u cilla mante, parce que ke moxo ga ɲa annabi ɲimmen ŋa, ma sa hadise ke di a ga ri a kanun telli katta i kagumen ŋa Khadija. A ti na i ramelle, na i ramelle. A killun ga taxu biranbe, a ti ma Khadija tu dangani, a ti لقد خشيت على نفسي. A ti tonŋu tonŋu, n kanu ɲimme dangani de. Ke alihala be ga ra kita gunne ke di, a buguta moxo ŋa da ka dangani. Parce que Alla ga no warjaxana yaxarin ciru. Amin. A ti كلا لا يخزيك الله. A ti ay, maxa kanu. An ke ŋa ni sere be Alla nta ɲagundi. Sere sere ɲaana ŋa. إنك لتصل الرحم. Ma ken be. وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. Khadijatu hagara faren jakkiti golluyi. Annabi ɲimmaxun kane ku jikkunu ɲa ya Makka noxondi ga tati. O da fahamu xa ga di hisiri ɲaŋe. Awa hadamaren men kisini balawu buren ŋa de. Parce que yaxari ke hagara dalile ɲa nanti Alla nta ɲagundi, parce que sere sere ɲaana ŋa. An golle ŋa ni kebe sumpu sonnana ɲaana ŋa. Miskinu n liko an ŋi wutu. An ga mukunu ŋa an ŋi haqqen kinniya. Soron la ganta hisire be dabarni, an na ke ɲa dabarni. Ha? وتعين على نوائب الحق. Problème ga na yanqa sere be kamma, an ga na xanen citine, a kamangan xawa baka problème ke di moxo me. An bire ni ke moxo ay, ke sababu ndangani Alla nta ɲagundi. O ga na ɲa fisiri ɲaŋano ya, Alla wa balawu gabe ɲontono bako kamma, ti fisire ke sababu ŋa ko. Khadijatu, a da ke ya kadanŋa, radiyallahu anha, ken palle a da wuta da daga katta i haba tugunnaremme. I na ta danŋa Warqatu bun Nawfali. I ti ke Warqa, a ɲi sere yi, arabe ɲa ni, xa tanassar. A kenda arab, parce que an ma ŋari hilla kape, hakkila sire ŋa na ŋa, an ŋa tunu nanti dina heti quoi. A ken ɲi ken jamana xa ga ra tu nanti nta killi sire kamma, a di dan ken kille wara tanassara, a ɲa wa nasara. A ga ɲa wa nasara ŋa, awa, wa nasara nu ku kitabu, يكتب الإنجيل بالعبرية. Awa Linjili kebe gi maxa no ŋa ni, awa yillana na saha Ebren xannen da, xa wa Ebren xannen tu. Suru. Yahudiyanu ko hay sene xanne kebe di. I ti ni ke ɲa da ŋa ni, Arabunun ti ni ke ɲa da ŋa ni Al-Ibriya. Al-Ibriya. Français nu na ti hébreu. An ga na mu i ga na ti hébreu tan, i na di Juif nu ko xanne ke. Ha? Yigo ke wa Linjili ɲillana na saha ken xanne ti. Xa ra ɲa xaso. Khadijatu ga daga kate, a ti Warqatu danŋa, parce que Warqatu, Khadijatu haba tugunnaremme ɲa. Khadijatu haba tugunnaremme ɲa. A ti Warqatu danŋa, a ti an ŋa xille me ɲa hay ken ke, hi go a hagara kita de, o ri katanŋa an na a hay xibare be ga ti. Ti Waraqatu ti faren danŋa an da mani ŋari. Ke alihala be ga da annabi ɲimmen kita gunne ke di sallallahu alayhi wa sallam. A da moxon ko Waraqa da. Waraqatu ti ذلك الناموس. الذي نزل على موسى عليه السلام. A ti ke be an da hagara me kita kundu de. Namusu ani, namusu ni kun xanne ke di, ko ku ga tini maliki anne Jibril. Ha? Ti Jibril wa hay, Jibril ke be ga yanqana Musa kamma, ke ɲa hagari katanga kundu de. A ti, يا ليتني فيها جذعا. Na te ŋa sa. Ke an, waxati ke ga na kiɲeni haqati ŋa, a ni ɲi ŋa lemina xundi sa. Na te ŋa na ɲi birene, biren be an coro ku ga na ɲa n xatana bakande bendi. Warqatu hagara, tagumancuntu, annabi ɲimma xundo xefara xun tagumancuntu. Na ɲille na fahamu nanti annabi ɲimme su xefare su, a ho gabe na xatana baki debe ɲeti. A ga ra ke ko annabi danŋa, annabi ti, أو مخرجيهم, en ke ti ni n bagandini ya. A ti ke be ga ri katanŋa. Si an do ke be hagari kundu, ke tonŋu be ga ni ke kundu. Sere su da mari, gantati, udiya. An coron ga dan koni, koni nde ke sababu nda ŋa ni ma waxati ni gono, i ga di gono xata baki debu. An ka be ga ni irnan xata ko. Yo ti ke ga ɲa, ثم لم ينبش أن توفى ورقة. Wucce maxa dalla tanni, Waraqata bun Nawfali, a ken fati. وفتر الوحي, wahayun kuti. Ke ay, ta hananga, biren be, maliki annen do Iqra ga ri katte. Maliki annen do annabi ɲimma xun pare ga ri katte. Farannaxu ke kutiyen palle ke ta ga ra ɲi annabi ga ra ko nanti annabi ɲimma xulli kattiya. I do maliki annen da me ŋari. Bo maliki anne ke ga maxa yille rini kattayi. Hinu hilli. Soro ku commencé na ncikati bani. Bo maliki anne ke do ke hi ɲaxalinte xa be ga ri kattayi. Ken nan kusanta kuti kundu. Ken pamme nda raga. Sasa a la same. I ta a wa ɲaŋana gilli, nan daga a na ti sasa ke hinga ɲa kunda, i nan kusanta da du karta. A na daga situ giden kamma. An da situ giden kamma, nda i ti ni na du sedi tanni. Maliki anne ke na toxo bite, du toxo biten, a na ti, يا محمد، إنك نبي لحق. A na ti annabi, a na ti Muhammad. An bay ke be dabarni, maxa dabardi annabi ɲimme ɲaana ŋa de. An da ke kotani, a na sage di halle. A na yille ri. A halle an da dalla harta maliki anne ke ga mari katay. A na yille me dabarini. Tanu mani me an da ti ya dabarini tanni, maliki anne ke na gangu bita. A na ta maxa dabar de. Tonŋu tonŋu annabi ɲimme ɲaana. A toxo ke moxo di, ma Alla ɲinan ga rini ta hillandinŋa. A girinte hira. O ga da hadise ke be masala, maliki anne ke daga du banganda danŋa ke alhala di. Kada fam? Bo sasa, igo, Ibn Kasiri ti, ووجه الجمع. Iqra noqu ke, hira a ta hana ke do ke hadise be ga ni Jabiri xalle ke, o ga katani kahuma me moxon be. Ma ken be. ووجه الجمع. Tanna tu hi hana be ga yanqa Alqur'ana di, o ga n xawani kahuma me moxon be. أن أول شيء, hi hana hana su, نزل, ken ga yanqa, بعد فترة الوحي, wahayun kutunden palle, هذه السورة. Ken ɲaana ke sora. Ma ken be. An tuwaaxu na ra di nanti wahayun kutunden palle bakka faren ŋa. Sora hana hana su na ɲanqa. Ken ni kan ŋa. Suratul Muddassir. Xa farannaxun ke ɲimmi me mutlaqa. I na ti الأولية هنا مقيدة. الأولية مطلقة, ken ni kan ŋa, Suratu Iqra. An na ti a so, komi Qur'ana hi hana hana su ga yanqa. Aw karagi hana be ga Iqra jopperan ŋa. Kun polonu a yanqa alal mutlaq. Ho ho ma yanqa ku kane. Kamma ke halle farannaxun ga kuti, wahayun ga kuti bakka annabiya. Hi hana hana su na li na ɲanqa wahayu ke kutunden palle, ke ɲaana Suratul Muddassir. Jaga Jabiri ga ɲi ga tini, hi hana su ga yanqa Alqur'ana di, ken ni Suratul Muddassir ya, a digame mana na do maniya, بعد فترة الوحي. A ga na linga dangana an na ti, الأولية المقيدة، سورة المدثر. الأولية المطلق، سورة اقرأ. Ken ɲa ni, i na ti da annabi ɲimmaxun kina i ti Suratu Iqra. I da fara naxun kina i ti Suratul Mudassir. A ga na laba ke ta daima, n da sima ke ken tontonten ŋa, a ga haqilu nanti hi hana be ga yanqa Alqur'ana di. Ken ni Suratu Iqra. Ay karagi hana ke. Kun polono a ɲanqa. Kun palle wahawu linan kuti. Hiti halle Suratul Mudassir fara naxun xa digame li katay. A ga ay karagu hana. I xare nan kine ko. I kapa me kundu. A ga ra fam? Barakallah. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر. Alla ti annabi ɲimme walla du fanandi yemme tira munŋa. Alla da farin gangu yere ti maxankuto be a ga kamma. O ti ke gangunde mana ni maniya? Na faren gangu ke moxo di, nto da ke bangandi Suratul Muzammil. Ko haqile na day? Nidaul Mutalatif. O ti ke ni moxo moxo yen gangunde ɲi. O da qissa ɲimme ka xada non. Ma kembe. Bo sasa Suratul Muzammil xa haqile ma toxo day. A ga da wara daga na xo hanke moxo. Yere a ga haqile ma toxo day. Bo nta to gellangana dalle yalanga kitabun kamma. Xa ke ngana ga hangana toxo junta, surtout matinu ɲa gana ŋure. Nanti ya ayyuhal muddassir. Alla da faren gangu ke moxo di. Mana be ga non, Alla nta ritini, dan tini an kempene a tanni, nanti ya du fanandi yemme. O ta xada ngani, hadamare me an gana ɲi siren gangunu moxo moxo yendo hinne. A na ɲi gereginde ganta diya gangunde moxoni ke. Alla da annabi gangu ke moxo di. Comme a hititi nanti ko a ga kanu nan daga yiramu ko kuhudi. Alla da gangu nan tan kembe ga daga saga yiramu ŋure giri. Na ɲa ko jerginde ay moxo moxonde ɲi. O ti a me ɲa Ali ibn Abi Talib do Fatima ga wareme. Ali ga butu, a daga sogo misiden di. A ga daga sogo misiden di, an ga tu ken pakati ken tapin xibaren tano ŋan. A sogo mangiɲe ke ga rona kankan baranga, a karanga quoi. Annabi ga da mundi ga ta misiden di, a ga daga da konko kunda, a ti qum ya Aba Turab. A da gangu nanti ya Aba Turab. Ŋiɲe an kembe ga sakka ŋiɲen di dori juranga jonganga. Giri, o ne ham. A hillandi ni kanga. Ghazwatul Khandaq. Ghazwatul Khandaq. O ti golle nga xoto, wuro kebe hinga xoto, a su ga kanu. Mulle nga di. Faren tina ko kitana, a raga daga na kafirnu ku kurende, a raga daga na korosinden dabari, i ga hibe dabari. Ma kefe. A ga na ri sere su yi, ken na ti, i annabi lenki, nke lantara ga na nkanonte ɲa. Huzaifata ibn al-Yaman, a ta garini katti ke, i da tu nanta hayrini ya kay. I gonu nta ɲi kenkene, i gonu, kande muna ngari, o ga Suratul Ahzab ke di, qissa ke di. A ti i me anda dunya ko ya kenkene na du burxun ŋiɲe ke di, ko se sunti da ngane quoi. A gari a ti qum ya Naumana. An gembe gara do kenkendi giri nan kay. Ama wari, i na ti nidaul mutalatif. Mutalatif. Ahsant. Kalmatu al-mudassiru mushtaq min ad-disar. An kembe ga da ndu hana matiran xorenŋa. Arabunun xannen di, hunaka ad-disar, hunaka as-shi'aru. Shi'aru ni doroki lemme ke be o ga arno di. A ga kole no fatenŋa, ken toxo ɲi ni shi'ar. Disaru ni yiran xore ke be o ga arno a kam. Ndanke hay, a toxo ɲi ni disar. Ke be ga wura toxo ni shi'ar. Arabunun xannen di. An ken be ga da ndu hana mati iran xorenŋa, qum. Alla da faren ɲamari nan ta ngiri. A na ngiri keta. A ni naxanen citi. Nan ta ngiri, a wure heta ɲi taxuno a ngiri. A wure heta ɲi saqa a ngiri. A wure ni a i na ti ke da ŋani, qiyamu azmi wa tasmim. Giri an nan naxanen citi. Giri an nan dudo xoto. Soninko nga ke konno moxo be nanti, an do fankan na ngiri, an nan naxanen citi, Alla haxa da ke me a ko annabi danŋa, nan ta ngiri, naxani sitiye ngiriye, a do dudo xotoye ngiriye, fa anzir, an na gongonden dabari. Giri, an na gongonden dabari, fara naxun paxa kina i tire. Fa hazzir qawmaka, an nan coron kanundi, min azabillah, Alla yangan xateyen ŋa, in lam yu'minu, i ga na ɲi i ga ma tonŋundi. Aw, walla ken pe, faf'alil inzara, qum giri fa anzir, an na gongonden dabari. Kalimatu anzir, gongonden dabari. Ha? A nan xawa gongondi yemme ga no. Ma ken be. A nan xawa ho ga no, an ga gongono. Xa kamanen di sukutu. A da maf'ul nu ku hilli sukutu. Mani sababun da ŋa ni? Mani sababun da ŋa ni a ga da maf'ul nu ku hilli sukutu? Ha? Logonde? Naam. Ama mungo ke de. Ken qaida ɲa, a ga gan xawa wutul. Dingira su maf'ulun gan xawa no ŋa. Walla maf'ulun hilli gan xawa no ŋa. Ken ko tanda ka xara ŋa nanti hajful mutaallaq walla hajful ma'mul yush'ir bil umum. Qaida depe ɲa hay ke de. Hajful mutaalliq aw hajful ma'mul yush'aru aw yu'zinu bil umum. Ken ga ɲa ta nan tuyindini nanti logonde ɲaana no. Ken ɲa hay yigo ke yimme ga da dukuta. A ti fahazir qawmaka. A ke mama xerexerende liti ba. Xa halla ille bontene baka ke ŋa, a ti aw if'alil inzar. N ga na daga siga kane nanti, an xa ga da xerexere, a xa maf'ul nun kutunte, a ti ay mate ke bane de, nti, nda kan da ŋa ni xa ga di if'alil inzara gongonden dabari, nda logonden dabari. Alla ti faren da ŋa ni a nan giri, fa anzir, a na gongonden dabari. A ga wa gongonden ŋuretu. Al inzar, i ku ŋa ta haqiqini Arabu nun xannen di. Nanti al i'lam wal ikhbar bi awaqibi khayri sharra aw uqubatin ala muktasabin iradiyin min qawlin aw fi'lin aw i'tiqad. I na ta'rifun kundu a yi xannen di. A wure ni maniya? Na siren tuyindi ti hilla gari moxo buren ŋa. Walla na siren tuyindi yangan xate, yangan xate ke be ga sarne bakka, ho ɲaŋen kamma an cago, an cago ɲa nda golle ke dabari. Ken golle ga ɲa sefe ɲi, walla a ga ɲa sufen golle ɲi, walla a ga ɲa sondomen tafunde ɲi, an ga da dabari a linŋun kamma. Yangan xate be ga ke halle. Na kan da ŋa ni ke ɲa toxon ni al inzar. Al i'lam bi awaqibi khayri shar aw uqubatin ala iradatin muktasibin min qawlin aw fi'lin aw i'tiqad. Nan gongo an pay ke digame be konno a ma ɲa de. Ke na yangan xate ɲa sababunu seren da ŋa ni de. Seren ga da ke kan da ŋa ni nanti a kati hulana maxa ke digame ko de, ke digame ma ɲante ɲa ni. A xa da gongo a mene. Kati hulana an pay ke golle dabarini ke golle ma ɲa de. Ke na yangan xate ɲa sababunu. A xa da gongo a mene. Simmay bure go a na maxa an da ga gili nan xenne. A ti ku heti simmay suri ku wara ku na problème ɲa sarna seren da ŋa ni. A xa da gongo gongonden ni ke. Xa da fam? Bon, gongonden xaranta ɲaana abada ganta ti tuyindinden palle ya. Sada mbilla seren gongo. A na mani ɲa? A na tuyindine ya. Bon, xara hayde. Alle me. Sada mbilla tara ŋa, an ga na ke dabari, na ke a ɲaana ŋa. A ka da ŋa ni a hila ke, maxa ke dabari ke ma ɲa. An na tuyindi tay. Nan ta ma ɲa. A ga ma fahamu biran be, walla a ga na baranteri ŋa na. Ken biren ŋa, gongonden na. Bo Qur'ana yere a ti qum fa anzir, o ga ŋalli nanti fara na gum paxa kina i sasa. Ma ken be. A wure ni a tuwano nda hinu hilli a ko. Jaxa gongonde ke ga koni, a wure ni an na gongonden do da'awan cu dabari na soxu nimisi wasanden kam. I na ti min babi at-takhliya qabla at-tahliya. Sara an billa ti i na tawhidu ŋutu, ti na hilla kappen toxono. I gono nda arti kundu. Ka Abdurrahman bun Hasan Habannak, a ken ti yere kundu, Alla ga ti annabi na gongonden dabari, a wure ni ya gongonde ke kaane, a na i tuyindi Alla. A ni i tuyindi muminaxun gollun ŋa. A ni i tuyindi wajibinta hinu benu gi kamma. Farannaxun ŋa jifanun cu a ni i tuyinday. Ken palle gelli ga na ɲi ga ma ken cu terinka biran be, fa anzir, an na gongonden dabari. A ti kusu gununte ɲaana digame ke di, a heti ti nanti Alla da xeyi ti gongonden bani. A na da'awan dabari, Gelli soro ku ga na i ga ma terinka, fa anzir. Ken biren ŋa an ni kanundi. Ken ni baane. Alla da farannaxun kine yere. A ti, wa rabbaka fakabbir. An kama, an na xa xorondi. A ga ti qum, giri, fa anzir, ken ɲa jawabul amri. Ma ken be. Kamma a ga tini, wa rabbaka fakabbir. Wa siyabaka fatahhir. Wa rujza fahjur. Hadhihi al-fa'at, ku fa'unu benu ga ni kuy kundu, i ti jawabu shartin muqaddar. Jawabu shartin muqaddar maana ni kan ŋa, mahma yakun min shay'in fa rabbaka fakabbir. Mahma yakun min shay'in aw min halin, fa siyabaka fatahhir. Mahma yakun min shay'in aw min halin, fa ar-rujza fahjur. Fa'unu ku, i ti fa'unu ku ri ni jawabu sharti muqaddara ɲaana no. Ken ni fa'unu ku. Amma ga ti wa rabbaka fakabbir, qaddama al-maf'ul, a da maf'ulun xari ti kaane. A ma ti fakabbir rabbak. Bal qaddama al-maf'ul, limadha? Lil hasr wal ikhtisas. Yani an kaman baane koti, fakabbir. An na Alla xorondi de. Bire mangana ɲi gongonden dabarini. Gongonde ke noxondi, wa rabbaka, an kaman baane koti, fakabbir, an na xorondi. Ti Ibn Kasiri ti azim, an na Alla xorondi. Nasfi ti, wakhtassa rabbaka, an na an kaman xerexere, bitakbir, wa huwa ta'zim. A wureni maniya, farannaxu ke noxondi, la yakburu fi aynayka shay'un. Hoho maxa xoro an ɲaxen kaane xayrahu, Alla ga he. Subhanahu wa ta'ala. Sa'di ti, aqulu inna hadha al-amra bi ta'zimi fi siyaq al-inzar, bil inzar ish'ar bi anna biduni ta'zimin kamil fi al-qalbi la tata'atta amaliyat al-inzar. Kome farannaxu ke noxondi, a ga na ɲi annabi Alla xoren po timmanten ga nta sondomen ŋa. Farannaxu ke kiɲaŋunden di, a ga na ɲi Alla xoren po timmanten ga nta annabi sondomen ŋa, Alla ga da gongonde ke be kinayi nanta na kiɲandi ummatono ŋa, a ra nta dabari. Parce que xaxantaxu ŋa kita. Xa Alla ga ti, wa rabbaka fakabbir, an kama ɲa xorondi, a wureni maniya fofo ndambinne, maxa xora ɲaxen kaane, Alla farannaxu ke kiɲaŋunden di de. Sirandambinne sosu ga da n baga baga. Sirandambinne sosu ga da n kanundi, faqul Allahu akbar. Ti Alla xoren ni dinan tanke ŋa de. Alla ga tanna ke be kiɲanda, a kiɲanda ya. Ma gefe. Da'awa lanta ɲaana, sere lanta xirindini kati Alla yi tonŋun kamma. A na ɲa Alla ga ma xoran ɲaxen kaane de. A na ɲa Alla ga ma xoran condomen di de. Alla ga na xoran condomen di, fofo ndambinne ni buccinne a ɲaxen kaane. An taxa tage fo haqqe kandana Alla haqqen kaane. Maxa ma yere faamu. Hari digamen ŋa na ya ga kati annabiya, xoro xa na Alla xorondi de, fali zalika ke digame, Alla ga da ɲa unwanul Islam, Islamaxun adresse. Islamaxun adresse ni mani? Allahu akbar. Ŋa na digame ko, digame ga da xa kaba ko, a xa n xabatini mani? Allahu akbar. Allahu akbar. O silaminu haxara ke illa sasa, o saxage soxono ɲa timi. Ma ken be. Ustay, sankuntaxu ma ɲa de. Kafirinu ɲa adresse i tagumance, i ga na ɲaxali ti hinŋa, i tagumance ŋa ni soxo timme. Ko ku silaminu tagumance ni maniya, o ga na kawa honŋa, Allahu akbar. O sage ya, muhadara ŋa sire ŋa na diga liŋen ko, o na soxonun timmi. Misidin noxondi, o na soxonun timmi. Banan callen kota, o na soxonun timmi. An taxa ba kunda. A takbir, na Alla xorondi, ke digame a da ɲa annabi xirinden pana hana, gongonden ga ɲanan dingira hanan dangiyen palle a ga da hibe to kay, ken ni a takbiru Alla xorondinde. A wure heti na ko nenen bane kamma a na ɲi sondomen xa noxo ɲa di de. Ken ga na girino ŋa xa di digame ke xoroyen cababun dangani. Silamaxu ke golli gabe ya di. Alla da ke ya ɲa adresse ŋa de. O ga na i rono salle noxondi, o rono ti maniya. Allahu akbar. An ga na xara nan duguta, an ga na i daga nan xurungul daga, an lono ti maniya. Allahu akbar. An ga na giri, an ga na i dan tengen longi ɲaŋa, an na rona i ti maniya. Allahu akbar. Falizalika Alla ga ti, wa rabbaka fakabbir. Awre ti, na lina xara kundunga nan danga i de. Awre ni a wona Alla xorondinden na ɲo sondomun noxondi, Alla xorondinden na ɲo o nenun kam. Ma kefe, an ga na Alla xoronden lan condomen di, fofo nda minne ga ni tage fo ɲa, a loxona ɲaxe ke kaniya. An taxa Alla haqqe xinundini ti tage fo haqqe. Wa rabbaka fakabbir. Ma kembe. A ti, wa thiyabaka fatahhir. Farannaxun kiɲanŋunden palle, Alla xoronden ŋunten palle an condomen di, wa thiyabaka fatahhir, an ɲiramun xa, alhala ŋa ɲa moxo su di, hoho nda minne ga ɲa hila, wa thiyabaka, an ɲiramu ku, fatahhir, an na kun kun labandi ya di, an na ɲiramun labandi. O tafsir ndanan ti, falyakun ma yazharu minka linnasi min fi'lin aw mazharin tahira. Hoho nda minne ga gillanŋa, golle ɲagani, walla illan kuppe ɲagani, katta soronŋa, a ɲa a labante. Ti wa thiyabaka fatahhir. Ke digame be gani ke kundu, o tafsir ndana ke ti, tafsir ndano nda digamen gabe gabe ɲa ko, wa thiyabaka fatahhir ya. I digamen gaba kamma de. Nanti wa thiyabaka, an ɲiramu, fatahhir, an ni labandi. Eywa. O qaida ni maniya tafsirindi. Digamen ŋa na ɲa, a ra wa ɲaana majazi ŋa, a ra wa ɲaana haqiqa. Arabin xannen di. Comme o kubenu hayire kundo sasa. Mubasara ŋa na ri ŋa na ti asiyab, an bakale na mani kinna. Irame. Hari ga na ɲi arabin xannen di, i ga siyabin konno tage jikku. Hari arabin xannen di, i ga siyabin konno sondome. Kanki, n kida ga kuncu kuɲatu, nanti siyabin ke, hi hana be o ga wure ta, i ken ni maniya, irame ɲa. Xa ken ga na ga arabunun xannen di, i ya tage jikku, i ya konno asiyab. Sondome, i ya konno, hadamaren min ga gollu benu dabarina, a siren da burencu, arabunun ŋa tina dangani. Parce que an gollu ko a nan cuturanŋa. I maɲanto ɲa gani yana an ŋa, i burun xa gani ya, i sirun xa gani yana an ŋa quoi. Bon, arabunun ga ke su konno asiyabu wa, tuwanu ngari da ke digame hay nanti Alla ti faren dangani wa thiyabaka fatahhir. I gonun kunda hamu tanni. Ko Zaid ibn Abdurrahman, ado Muhammad ibn Sirin, i kunda hamu nanti, on digame kini jahiri ɲa kamma, Alla da fare ɲamari nanta ni iramun labandi. I kunda ko ke ayta. Limadha? A ni iramun labandi, bawna ga ɲi birene communauté kebe di, jama kebe di, iran dinka londe ɲa lingi danga. Na iramen xiri do ŋiɲenŋa a liŋi danŋa. Iramen xa ga xirini do ŋiɲenŋa, a nta kisini sobe. Bani. Soro benu gani xa gadi, filla kapano ɲani, i ɲogunto ɲani, i nta dankana sobe quoi. A, farannaxu ke jopperanŋa, Alla ta ani wali, i dan ke jikkudi. A kinkin ni iramun labandi a do soro kunan bogu meti. Wa siyabaka fatahhir. An na iramun labandi. Iramen labande ŋa ɲana, an ceno. Makembe. Iramen labande ŋa ɲana, a na maxa jilo buru. Iramen ŋa na jilo buru, a nta kisini sobe de. Ma faren ga konŋo sallallahu alayhi wa sallam, nanti izarul muslim ila nisfi saqihi. Misilimen ke ɲiramen nan xawa katti an karan karan taxande ɲi. Mama ke ɲa ko. Izarul muslim. A ti misilimen ɲiramen nan xawa katti an karan karan taxande ɲi. La haraja alayhi fima ila al-ka'bayn. Lo jurun tay ma wangon tay gella gana yanqa kata Alkaban xottun pilli, ma to tini sigeɲen xottu ɲa ba. Seli ɲellin xottu. A ti, wangon ta i ken da gella, muno iramu ŋa na yanqa katta ken. Xa a ti, fama duna alka'bayn, irame ke be ga na ɲi a ga seli ɲellin xottu kure, fa fi nnar. A ti ken na yinbe ɲa. Ma ken be. Annabi haxara o yira misilime ɲira londi moxo haxara koy. Ko Alla ga da ɲamari, ko ma ke ɲimme da ke dabari. Na ɲille na ko ummatonu danŋa. Xa da ummatonu misilimo ɲira londi moxon payo, o da ri ti contraire ɲi. Ma ke fe. O yirame o na gillondini a na xiri. Bane. Ken ŋa na girino ŋa o yiramun peti yiramu a ho gabe ga ni suturay. Siri gabe ɲiramen ŋa i xa la wuran bangante ɲeni. Na do yugun kara i de, nta do yaxarin kara. Na do yugun kara i de, nta do yaxarin kara. O dan ku pantalon be no ki rondi. Hein? Gella ŋa na pantalon ɲa rondi. Ira, o dan ku iran xoro ra kamma. Kanda sima ŋa na pantalon ɲa rondi, no dan ku doro ki, kiti de purondi. An terente ke. O yaxen ga ŋa moxon be suturani. Sutura heti de. An callinte ke déjà o ra kanda ŋa na an calle ke bonno. Parce que an dan ke ga bugu sallendi ba na an calle ke bonno. Moma de muna ken quoi. O ho gabe iramun pawo kuntu. Ken ta fatanta. Ken ta fatanta. Wa thiyabaka fatahhir. A warona noxondi bi dalalati l iltizam. An nuqassira thiyabana. Ono iramun ŋa, oni kutu, ni defondi. Alla da ke a ko faren danŋa ni. Gella ga na ɲa yirame, wa thiyabaka, an yirame, fatahhir. An na labandi. Ma ke fe. Ibnul Qayyim rahimahullah, a ga masala ŋa ke kamma nanti yirame labandinde. A wa gilli yirame labandinde ŋa an na yiran cire londi. I ti hadamarenme ɲiramen, xoma ŋa yirame ke be rondini, a batte ŋa kiɲanan condo men ŋa ko. Wallahi, n ga ra ke digamen ŋa ri, a kaba konte ɲeni. O ga yiramu ku be nu rondini, a batte ŋa kiɲene. Xoma a wa bakati hadamarenmen condo men ɲimme. Parce que a ti sire be ga yiran cire londini. A ga yiran timmante londini. Fil qalibi an ŋa ɲini a kama ŋa du killi findini tage jikku siren. A ka, surtout ku, islamaxu ke di yere. An ga do yiran ciru ku londi su. An ga ndu tangana hiddan kante ɲaŋe. Xa ti yiran maɲanta rondana. A ken da tagumance ɲa kanŋa, alladhina yalbasuna juluda namira wal usuda. Ku benu ga jagabi hata ɲiramu londini. Walla ga jerintan pata ɲiramu. A tanga ɲini a kaman condo men maɲante, maɲante ɲeni. Parce que an ta ɲini a kaman ga siri siri golle dabar nana, sobatin tan golle ɲa dabar. Yirame ke haga da batte lo a sondo men. Usay pour que an na ke laba. A hayi kille ke de, an ke ŋa na ɲi sasa, wono dan ku yiramu wara de. An bugunte de be nan dan cule siru londi. An dan westi londi. Nan xore ɲetu. Keni jamane ke yiran cire ɲi. Ma jamane ke yiran cire ɲi. An ga na bugu sella ke, an ga n tere moxon tunu ha. An ga hibe dabar na an ga ken tunu ha. Al galibu a har an ga ndu tangana na bisin payi ha. Ma ken be. Har an ga ndu tangana metro ke di na golli bure go dabar. Xa hay, an ga baka. I dan kun muna dinka dinka no an da ken ɲa rondi. I dan kun doroki, illi yallanto be hate ya donu kunde, kacce nga be nga jongine. An da suru munu ŋutandi ran xannen ŋa. An da sappo ŋutandi ran xannen ŋa. Usa pour que na koy nan tammaɲa. An ga na yiruno bisindi hilanta du nanti ke présenter. Ma xa ma ke ŋare. Parce que yirame ke haga da ta'siru ɲa ro. An tondo me. Jaga Alla ga ti wa siyabaka fatahhir. Haro ga na ɲo ga na kempendi yiramen bane. Jaga gilli annabi ɲimma gumpana. Alla da misilimu a da a ga killin koyindi a ga daga moxo siren ŋa de. Kinni kanga yira ciri ronde. Awa gelli yiramen cirondinden ŋa, maxa ɲiramen ŋa ra, a ga mexe ma a ga timi an xannen ŋa. Ken xa ma ɲa de. Yirame. Et surtout, alhamdulillah, o ga ke jamane be sasa. O nta do har na yanqi tan kitten ŋa, an daga na ro masiɲati. Maxa yiramen ŋa ra ma a ga timi an xannen ŋa, ma a ga kawa an xannen ŋa. La. Kundu beti. Wa siyabaka fatahhir. Keni o ga na hacari yiramen ŋa. Wa siyabaka fatahhir. Alla ti annabi danŋa an condomme. An na labandi. An nan condomme. An na labandi baka fofo ndamine Alla bane ga he. I ti sondommen xani, siyabu ɲi da hacar ken xa. Farannaxun pana Alla ga da annabi ɲamari nan ta na gongonde ɲa. Na ɲamari nanti gongonde ke noxondi, Alla an xora yaxen kane dinanta fofo nda minne, a maxa kanu fofo nda minne. Awa gilli ku timmanden ŋa, a sondo men xa na ɲi, a labanten xa ni bakka fofo nda minne Alla ga he. I gono nda ke. Wa thiyabaka fatahhir, an tage jikkunu. Ha? An ni xa labandi, an tage jikku xome, an ga kubenu xilli katti Alla yi. Man tage jikkun nan ciro katta kun xa ya. I na alihala siru ŋa ra ŋa, i na jikku siru ŋa ra ŋa, i na kati nan cuxandi. A di n pati, a Cheikh Muhammad al Amin bun Abdullah al Harari. A ga masala ŋa yirame ke labandinden kamma. A ti tuwano benu ga buhusunun dabarini, xo i ga silamaxu ke hinun jagana. A ra kui tafsiri ke noxondi, a ken da tafsiri dabari, Muhammad a da tafsiri ke nan giri Suratul Baqara, nan daga katta Suratu Annas, a da ɲama 31 mujallad. Ma qultu jija, qultu mujallad. 31 mujallad. اسمه حدائق الروح، ها؟ حدائق الروح والريحان في روابي علوم القرآن. A tafsir ken ke. A ga sefene ke noqu kamma, a ti soro benu ga jaganden dabarini ken ŋa li hala di. A ti da ŋari nanti, hadamarenme su xome a xa labanto ɲagana, a xa ga xa du killi finni labayen ŋa. A xa yiramu labanto ni, a xa fato labanto ni. I ta ŋa ɲini i junubu ɲaŋe loxe ɲeni. An ga ɲini tagi jikkun cire ɲeni. Xa hadamarenme su a xa ga nta xa lu labandini, xome sobe ɲaga a xa yi, mexe ɲaga a xa, a xa bada. An ga ɲini junubu ɲaŋe nan ne maxa i junubun gabe ɲeni ko. I xa da ke jagana labandi. Ma tu ma xa da laban. Xa da hayo ku kafo ke di. Parce que o ga na hinun xara kitabu ku di. Ma an na hi ke, xome ta hana ke n ga ra ke be kan dangan. Man na hi ke wutu baka kitabe ke di ya, an na la hayi an bireyen noxondi. A haya ɲimme holo kamma. Ken biren ŋa an na hayi an communauté n kamma. Amma yigo ŋa ra ga ra kitabe n dabari ga ti na dangani Az-Zilal fi al-Qur'an. Az-Zilal li Sayyid Qutb. Az-Zilal fi ulum al-Qur'an. Parce que a ken da tafsir ke dabari kam moxo, a na a wutuni hacari, i ken kota hadamarenmun ŋa birene alihala no beni. Ke go haga da digame ke be ko nanti soro benu tanganto ŋa nta mexe ŋa. Junubun nan gabi ti. Soro benu i ga du killi findini labayen ŋa. I junubu ɲaŋe na loxo, Alla ti mani, wattaharu. Inna Allaha, hari ŋa ma aya ke jipparantiro, a ma ti inna Allaha yuhibbu al-mutatahhirina. Fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu. Ma ke fe. Alla na labante munda. Usay, Alla ga, komi labaye ke ga linŋan ke danŋa. An ta munda, an ga na daga joxendi. An ta munda tanjin katan. Ayi, an nan du labandini ya. Sobe an nan du labandini ya. An ken payi, an ga na bugu sella, an ɲonki ke ga ŋa moxon be. A do ke be ga daga nan busi ni muno ŋutu na rodi. A daga da joxen dabara da du susa di muno ŋutu na rodi. A xa nda buga xa na kaɲaŋale hala. Wallahi, usta a yonki ke tumante heti. Ma ke fe. I piqa kumberu ga ni misilimo ŋa, a xa jama ŋa na me ɲi dingira be kinendi. A xa yi minu bane misilimo. Xa da haya xa ga alihala be ni. Masala, o xa ga daga muhadara ke, Cheikh Ali ken kota, o xa ga daga muhadara ke be, sende. An ga tun ke haqilen da mani kini. Te wo yi ɲaɲa da kempa. Ken jama be su xa ga ni ken kompe di. Tiru ma bane suraga. Limaza? Parce que a xa su labanto ɲani. Xa ga ɲi ken kota ŋa xo o su ga ni kafirinu ɲa o ga ɲi no ŋa. Usta i do sere xenunte be ga baka fo honta ga bay. Naam, ke koros. Mani sababu nda ŋa ni, parce que a xa labaye ke Alla na xa munda. Alla ga xa munda, a xa junubu ɲaŋe loxono. Xa usta i sere mexente ɲagani. Mexe ke a, an ta dankana junubu ɲaŋe ŋa. Seren di kagumen na wi saqa. Xara ke fay. Seren di kagumen na wi saqa. Ken na giri ni yiramu londi nan daga kira gollini. A hate ke bugunte ŋa me de, est-ce que an ke laba dabarini? O na salle do sume toxono, an ga na dabari koto su, an tini xo an masahante ɲana, an masahante ɲan kira. Wa siyabaka, xorna lajami, senoye ŋa de. Usay, wala yafutuni, an timpatini, awa gilli sennaxu ŋa dingiran conoye. Moga xaranga na hawundi ti annajafatu wajiba. Wajiba. O ga birene dingira no ku beni xorosuna du do xotono kittun kini mone senondi ha. Mexe na jangiro ɲa sababu no ha. O wa xara Qur'ana di. Qur'ana ayi e sora hillandi be ga yanqa. Sora hillandi ke ayi sikkandi. Nanti wa thiyabaka fatahhir. An da timma o jogo ku ga moxon be, an ga ma moxon ta ɲiramen ta mexeneya. Ɲanda mexendi ba. Ɲa ga ra no mexendi na non labandi. An ɲanda mexendi ba. An ɲa ga ra no mexendi a labandi. Wasiya, parce que Alla da ɲa, a da ɲamarinde ɲa ri ti kato sui. Faren jaabi sallallahu alayhi wa sallam, a ti at-tuhur, labayen ni muminaxun taxande ɲa. Sondo mellanta labene na ɲi dingira mexente ɲani. Fali jali ko gana sallini o salli ke ga ɲana dingira ke be a ɲa labante ŋani. Fate ke labante na ɲi, iramuku labanto na ɲi. Xoro suna du do xoto wono kittun kini me. Babe suna tu, nanti faye ke responsabilité, comme mexe ŋi responsabilité xun ni ke a maxa. Maxa dunŋe dingira mexendi. An ke ma dunŋe dingira ke mexendini, n ke ma dunŋe dingira ke mexendini, ko na no mexendini. Nda mexente ɲa ɲi, nda labandi. Parce que ŋa munda na ke barajen kita, an xara mexente ɲa ɲi, an da labandi. A seni wa toxo. Kan ke ɲa terente ni, musuwaran pakke ŋa an da, an su ɲa da an da sedi. An ɲa terente ni an da xaxun xaxu an da sedi. An ɲa ndaga joxende an buga mano nettoyer. Usay, o nta do sennaxu yi de, kerni ti to ɲaŋunde ɲe de. Kerni ti to ɲaŋunde ɲe. Wa thiyabaka fatahhir. War rujza fahjur. A xana mundono ho gabe a xara. A ga ti war rujza fahjur. A ti a da ko bidammi ra'i. Arrujija fahjur. I gonu ŋa xaraŋa arrijija fahjur. Kaŋa to Aba Salamata bun Abdurrahman. A ke ɲi me da hacari hadise ke nanti arrujija ni maniya? Al awthan. A ken da hacari ke ɲeta. In kana bidammi ra'i, gellaŋa na xara war rujija. Digan parampare annati Alla ti annabi holo da ŋani, hoho gani munan xibare ɲeyi, fahjur, an na lato bakka. Ma kembe. Gilla ŋa na xara bi kasri ra, arrijiza, hoho gani yangan xateyen sababu ɲa. Alla ti hoho gani an yangan xateyen sababu ɲa, annabi na lato bakka ken. Inna Allaha amara al-mursalin, amara al-mu'minin. Bima. Bima amara bihi. Mursalin. Maxa mungu do hadisi ke fi Arba'in an-Nawawiya, maxa mungu do Arba'in an-Nawawi ŋa. Inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Alla ga da xifaru ɲamar ti jikkunu benu. A da mu'mininu xa ɲamar ti ke ɲi. Alla ti annabi da ŋa war rujija. Hobe gani munan xibare ɲe, muna batten xibare. A ta na lato bakka. Al awthan. O ta ga da ŋani wasanu ni kaŋa. Hoho ndambi ni ga da Alla maxan kuto lay na batu nan dangi Alla ke ɲa toxo ni wasan. Alla ti annabi na lato bakka ke. Usay, a da ɲi o ma ka ga da ŋa nanti gelli fara na xunga mari annabiya. A da ɲa kenda laba nanti soro kunta killi sire ka. Est-ce que a ɲi kamma? A ma ɲi kamma de. Xa Alla haqa ti annabi da ŋa ti war rujija fahjur. Usulungumu ŋa ko ŋo nanti ɲamariye ŋa na telenŋo kata sere ŋa. Golle kamma, a ga golle kebe kamma. Ɲamariye ɲille nan telenŋo a kamma ken golle, a wure ni maniya? A na duru xote al istimrar. Ma kembe. Digame ke mana pay ke. Alla ga ti an, parce que a ma ɲi annabi ga dabarini. A ga ti war rujija fahjur, gella ga na ɲi annabi haqqen di a wure ni a na duru xoto kome balle be ga ɲi munan xibare ŋa. Alla tana batten xibare ŋa. A na ho ka huke ŋa de a na lato bakay fere. A ga kun xannen di. Usa ando soro ŋa na ɲa domi, an ni xannen ŋurto a di. Ma kembe. Xanŋe ma ɲi ke xanne tu quoi. Naam. Nke ma ɲi ke, ma demuna ke mugu yimme, a ga kun kane quoi. An da bari. A na lato bakka munan xibare ŋa ta lew, a na maxa tintay. Bo gello ga na dangindi annabi, Alla ga da annabi kaba muna batten ŋa, an ke misilime xa digamen ŋa katan. War rujija, hobi gani munan xibare ɲayi. Fahjur. An na lato bakay. An nan condo me latondi bakay. An ɲimme jatin kitte na lato bakay. Maxa hiɲa lemma. Gella ga na ɲa war rujija, war rijija. Hoho gani junubu ɲeyi. A ga Alla yangan xateyen sababunu. Ken peti munan xibare bane ke tare. Munan xibare ni al awaliya fana gankaxu. Toɲaŋunde na muna, yangan xatayen sababuna. Xatantaxun na yangan xatayen sababuna. Halla maxanci henden na yangan xatayen sababuna. Taxallimmun to ɲaŋunden na yangan xatayen sababuna. Jambaye, gare. Ha? Huhu ga yangan xatayen ɲa sababuna arrijija. Alla ti annabi na lato bakay. Anke mumini xa ɲamarinte ɲana kenga nan tan na lato bakay. Ma kembe. Wala tamnun tastakthir. Alla ti annabi danga. Ha, farannaxun gongonde ɲa, an nin farannaxun kiɲandi, an na muminaxun bangandi, ha? Wazaif al-Islam, silamaxun gollu an ni bangandi ummatono ndanga, xa ha, an nan du silahanda ti maniya, an tukabbira Allah, Alla n xoran ɲaxen kane, Alla gana xoran ɲaxen kane, an taxa kanna hohoy. Ayyuha du'at, ayyuha tullab, o ku benu gani xarlemonga, o benu ga xirindini katti Alla, muna ke aye xaro birendi ade. Wa rabbaka fakabbir. Alla xoore ni dinanta fofo ndambinne. Fofo ndambinne maxa xoora ɲaxen kane, an ga hallan bakana Alla xallen toxono ngande. Ma kembe. A ga ɲa sira ndambinne suyi. A ga bara Alla, Alla an xooray. Mali Alla. Ma kembe. Wa siyabaka fatahhir, an condo mella bandi baka hasida gundo simmay buru. War rujja fahjur, hobe gani yangan xaten sababunga lato bakiya. Wala tamnun, a ti annabi danga, maxa fonnan ciraxu, katta ummatonu kubenu anga farannaxu ke kiɲandiniya, maxa fonnan ciraxi danga, tastakthir, anga gaboye mundunu ti ken ponnan ciraxu. Ke xani jikku harampare Alla gara annabi kabay. Ma kembe. Yani jikku maɲante ɲa hay kene ke. Ha? Alla ga annabi kabanay nanta maxa dabari. Maxa ma fam. Tamnun, Ibn Kasir gara digame be sahandi, o na hacari kenga. Maxa fonnan ciraxu na kuyenkini serey. Ha? Xa jaxan pakele ɲana di taksir, ana ho gabe kinanga. Alla ti annabi maxa kenya. Serti mante golle heti kenga. Hara gana ɲa gama kabe o ku ummatono haqqendi. Xa annabi ken pakkenda haramunte ɲa. Nan cirandangani, xa jaxa haqqele ɲana di anke na hoɲi dangani hibe gan xoti sure ke. Usay kendu wa siyabaka fatahhir nan condo men labandi ntara karay. Ma kembe. Parce que an gana kenya san condo men paxa jongi do hotana batte. Alla ti annabi maxa kenya. A gara kuye kini noxu su, a na kini ti Alla yi. A na munguda maxa taxuna ntiya remboursement. Ke tafsiri kundu, o ku mustawa ke, nda simma ke a sirende. Maxa fonnan ciraxu na kuye kini sere, annabi, tastakthir, anga gaboye mun. Ita ma harame o ku immatono haqqendi de xa, cikku harampare xoni. Ma gefe. Jikku harampare heti de. An ga to o wa dabarini. Nkena tuhunu wutu na digi kinan ken. Ko sere xore ɲanan. Na tuhunu wutu na digi kinan ŋa, walla na daga limmu de kinan ŋa. Kin pakele ŋa da an ga na rin kuɲa ŋa u jine kinnen ŋa. Ay limmu du tamme tagalen danŋa. Pakele ɲana di de. Ma kembe. Usta, a ga gana kuyun payi, kuyun ta bana. Hunaka a hiba. Hunaka hadiya. Ma kembe. Hunaka sadaqa. Sadaqa ŋa no ŋani. Hiba ŋa no ŋani. Hadiya ŋa no ŋani. Sadaqa, miskine ɲeni, ha? Honta maxa, an ke mbaraji mundini, an na wuta na kina iti Allah. An ta taxuno na hodu gure. An ta taxuno na hodu. Hadiya ni kanga, an xara muxuwani, walla an cere sere kunduwani, an na kuyen ŋutu, na kine pour que a xa ga hillantintono me moxon be. A xa ga me xanna moxon be. I tini hadiya xanantankuye. Xanantankuye. A toxo maniya, hiba. Hiba ni kanga, sere ɲeni, a hajunga kuyenga, xa miskine heti. An na wutu na kinai, an ta haraga do dukai. Keni hiba. Xa yere kundu, tamnun, kendi kanga an na wutu na kinai, xa ha, an pakele ɲana di, an na ŋarambuste hoyi hibe gampunga an xalle ke. An na, ha? Daga, daga. Wala an na sira danga, kan pakele ŋa da an na siroye ɲa danga ni hobe gampunga an xalle ke. Ke haramunte ɲana annabi haqqendi. Tuwano nta ma harami, o ku ummatono haqqen di xa jikku haram pare heti quoi. An xallen dabari ti Alla. ولا تمنن تستكثر. O dan ke digame a sahanten ni. Ibn Jariri Tabari da hacari digame. Yo ken complicanten no dangani siri. A ga na linga xara ngani lawa konno ya xa complicanten ɲande. Iyo, o na ndagar. Ken maɲa. Ama haram. Iyo. Iyo, xa ke so, من صنع إليكم معروفا. من صنع إليكم معروفا فكافئوه. A ga ra xalibe ɲa kinanga. An ken kamma ga ti a ra xalibe ɲa kinanga, Alla wa kitaben kinna yake. Yo xa banta ha ga ra kebe dabari. Haqiqatan ta xa wana dabari kundun. Jikku sire, a ma kabe de. Parce que an ga tu nanti hon paramunten ni, ummatonu maxa ken xote ɲeni quoi. Xa jikku haram pare heti. An kuye ɲa xanantan kuye, walla nan kuye ɲa an nan baraje mundo Allah subhanahu wa ta'ala. Yumkinu Allah wa kuye go kinni serenga ti Allah yi, an ta ho duku, kamane ke ra warni ho kinanga gilli ken kamanga hibe gam pungan xalle ke ana ɲa an ta xunten tata. ولا تمنن, maxa fonnan ciraxun dabari, تستكثر, an ga gaboye mundunu ti ken. Magende, usay ke ga do farannaxun kiɲangunden ta gemmeme. Parce que a ga na gongondana ngolle nga na ɲa ke tanni, an payan xallen cu ɲana ti dunan na hammundunde. Magende, xirinda nan xana i du tanga ke de. Yani nin du doxoto in dabari na, parce que nga ho kitana soro kuyi. Usay maxa ken dabari. A dabari ti Allah. Diga lagare ni kanga, ولربك فاصبر. Usay an ga na tan na gongonde ke dabari. Annabi ga na ti na gongonde ke dabari. Soro ku ga bire ale hala kebe kamma. Xa daga kisimanu ladanunga. Xa da Lata wara, xa da Uzza wara, xa da Hubula wara. I nan xonno. I nan kana. I nan bono diniya. Ha, i rawan kata imme. Allah ti jaxa gongonde ke do tora ɲana dome. Xa ha, ولربك. A na ɲankaman bane kotti danga. فاصبر. An nan cabari gongonde ke noxondi, farannaxu ke kiɲangunde noxondi. Ho ho ga dan kita. An nan cabara wure, an na baranje mundo Allah. وكذلك الداعية. Xirindanan xawa kundun, an nan xirindi ti Allah. Tora su ga dan kita, digan bure su ga dan kita, an nan cabari, an na wara Allah. Magembe. On da sikere. Allah ga no famundi. Allah ga no famundi. Allah ga na saha jidi. Na digamu kuni sabatindi haqqilunga. No ɲa goliɲanga no iti. No ɲa goliɲanga no iti. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. شكرا. بارك الله.